Hola chicos, chicas, ¿cómo están? Espero que bien. Es una realidad complicada la que estamos atravesando, no es la mejor. Bien sabemos que es algo que tenemos que transitar, estar cada uno en su casa para que de acá a un tiempo podamos volver a encontrarnos y cada uno hacer su vida y sus actividades. Me parece que está bueno que ustedes puedan tener un acercamiento más allá de un trabajo que estábamos teniendo hasta ahora, pudiendo ver y escuchar y escucharnos. El diegético es una palabra que viene de la diégesis. Es un término que se toma de la literatura y que significa crear una ficción. Puede ser la literatura, puede ser el teatro o en este caso es el audiovisual. Es lo que vemos que se nos representa, la historia que viven los personajes. Eso es la diégesis. De esa denominación se toma el sonido para hablar de un sonido diegético y de un sonido extradiegético. El sonido diegético es el que hace referencia a lo que se cuenta en la historia. Es el sonido que escuchan los personajes, que escucharían los personajes en esa historia, en ese relato. Por ejemplo, pensemos que estamos contando una historia donde hay un personaje que está en un lugar y se escucha la lluvia, se escuchan los pájaros, como estoy escuchando ahora, se escuchan los sonidos ambientes. Esos son sonidos diegéticos. También las voces de los personajes. Cuando un personaje habla, esa voz es diegética. Mismo una música que se escuche, por ejemplo, una radio que está en el lugar, esa radio de fondo es diegética. También si alguien está tocando, pues sabemos que pasa por un lugar donde hay música y esa música es una música diegética.
Pero ¿qué entendemos por voz interior? Un personaje, por ejemplo, puede estar junto a otro en un bar, en esta escena que estamos pensando, y hablando con otra persona, y sus pensamientos los escuchamos. Los escucha el espectador, pero no los escucha el otro personaje. Es algo que tiene que ver como un pensamiento que sobresale a la pantalla, sobresale a la acción que vemos. Ese tipo de recurso es un sonido diegético porque es parte de lo narrado, es parte de ese personaje que es el personaje en primera persona, del cual escuchamos que es su voz. Maintenant, il a compris. Il va reposer sa petite cuillère. Puis il va ramasser les grains de sucre sur la table avec son doigt. Ensuite, il va se retourner et là, il va me parler. Excusez-moi. C'est vous? La voz en off es una voz que no pertenece a nadie de la historia. Es una voz que está por fuera. Digamos que es un narrador omnisciente, una tercera persona, alguien por fuera de la historia que relata algo que tiene que ver con la historia. La música también es un elemento extradiegético. Pero ¿cómo sería la música? La música que es utilizada por fuera de la historia. Es decir, no una radio que aparece en la historia, pero sí una música que se utiliza para generar una emoción. Todo comenzó con la forja de los grandes anillos. 3 fueron entregados a los elfos, inmortales, los más sabios y honrados de todos los seres. 7 a los señores enanos, grandes mineros y artesanos de las cavidades montañosas. Y 9 fueron entregados a la raza de los hombres, que ansían por encima de todo el poder. En aquellos anillos residía el poder y la voluntad de gobernar a cada raza. Pero todos ellos fueron engañados, pues otro anillo más fue forjado. En la tierra de Mordor, en los fuegos del Monte del Destino, el señor oscuro Sauron forjó en secreto el anillo regente para controlar a todos los demás. En ese anillo descargó toda su crueldad, su malicia y su voluntad de dominar todo tipo de vida. Un anillo para gobernarlos a todos.
Très joli, Delia. Daylight come and me want go home. Otto, c'est toi qui as eu cette idée? Work all night and a drink a rum. Daylight come and me want go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and me want go home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go home. Live 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and me want go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and me want go home. Day is a day, oh. Daylight come and me want go home. Day is a day, is a day, is a day. Daylight come and me want go home. A beautiful bunch, a ripe banana. Daylight come and we want go home. Hide the deadly black tarantula. Daylight come and we